Ahora escuchemos las condiciones del tiempo con el meteorólogo Francisco Holguín. Muchísimas gracias amigos que me siguen por este canal de YouTube y las demás redes sociales. Hoy es martes 31 de agosto, finaliza este mes y le vamos a dar inicio al mes de septiembre ya a partir de mañana miércoles. Como siempre recomendándole suscribirse a este canal. Aquí siempre usted va a tener información meteorológica y usted no va a perder ese contacto, ese hilo conductor con la información meteorológica, pero eso solamente usted puede lograrlo suscribiéndose, activando la campanita aquí debajo para que siempre le lleguen todas las informaciones que nosotros cada día realizamos para ustedes. Vamos a ver cómo anda el tiempo meteorológico hoy a nivel de todo lo que es el Atlántico. Observemos aquí en la parte de lo que es el Atlántico, miren ustedes cómo se ven algunas ondas tropicales. En lo que tiene que ver ya en el área del Caribe, aquí se puede visualizar que hay algunas nubes incidiendo en las condiciones locales, sobre todo en la parte del suroeste de la República Dominicana. Aquí se esperan algunas lluvias en la mañana de hoy en la zona de Azua, sobre todo en la parte de montaña. Se visualiza cómo se mueve toda esta nubosidad cruzando por República Dominicana, y lo vamos a ver más adelante. Eso obedece a una vaguada en altura que está divergiendo sobre la República Dominicana y es la responsable de esas condiciones del tiempo que se observarán hoy durante toda la mañana en el suroeste del país. Y observemos el panorama, lo que tiene que ver con el polvo del Sahara. Miren ustedes, en la parte todavía del Caribe es que queda algo de polvo, vamos a ver, queda algo de polvo ahí, pero si damos una mirada hacia lo que es ya la parte del Atlántico Medio, ya es un buen indicio de que parece que el polvo va a mejorar un poquito. No se ve tanto polvo en ruta desde la costa occidental de África hacia nosotros en el día de hoy. Y miren ustedes el look cuando ya se detiene. Usted puede observar que en el área del Caribe, al sur de la República Dominicana, es que está la mayor concentración de polvo en este martes. Todo indica que ya para mañana las condiciones irán mejorando de forma gradual. Por otro lado, vean ustedes acá, no hay mucha humedad en el área del Caribe central. Todo esto es aire seco que tenemos en el área nuestra. Por eso en el día de hoy no se esperan esas grandes lluvias. No obstante, hay buenas noticias para la gente del suroeste, sobre todo para la zona de Azua y sectores de Barahona. Se esperan algunos aguaceros. Y si observamos aquí ya lo que sería el pronóstico de lluvia, y aquí le decía lo que va a estar sucediendo hoy en la mañana, esta zona de aquí de Azua se espera que se generen algunas precipitaciones, e igualmente en algunos sectores fronterizos ya más tarde, pero la parte del suroeste es la que va a tener en el día de hoy condiciones de lluvias. Otras herramientas también nos muestran que algunas partes del suroeste de la República Dominicana y algunos lugares céntricos, sobre todo en la tarde y sectores fronterizos, ahí se van a estar generando las precipitaciones que se esperan para el día de hoy. No son grandes lluvias, pero indiscutiblemente refrescarán un poquito el ambiente. Bien, y con relación a los eventos hidrometeorológicos que tenemos en el área del Caribe, lo que son nuestra responsabilidad de dar seguimiento, pueden ustedes observar primeramente cómo se visualiza en esta zona lo que es la depresión Aida o Ida. Lo vamos a ver un poquito más adelante, lo que es el campo nuboso. Por aquí tenemos, en esta parte de Centroamérica, se puede visualizar este disturbio, que algunas condiciones se espera de él para los próximos días que pueda desarrollarse. Y en el Atlántico Medio tenemos acá lo que es la tormenta tropical Kate. Este evento muy probable no toque tierra en ningún momento. Y desde África, importantísimo dar seguimiento a este evento, que aunque ya su proyección desde donde se encuentra hasta este punto, ya usted ve que hay una tendencia es hacia un oeste-noroeste, buscando prácticamente lo que es la proyección que pueda tener la tormenta tropical Kate. El espacio, las bajas presiones le van a favorecer para que el evento se mueva hacia un Atlántico abierto, y por lo menos hasta el momento no se espera que ninguno de estos eventos que hay en el Atlántico Oriental, Atlántico Medio, se acerque a la República Dominicana, o por lo menos decirle, se acerque al área del Caribe. Así que mis amigos, con este calor que estará haciendo en el día de hoy, donde las temperaturas estarán cercanas, muy cercanas a los 35 grados Celsius, mi recomendación, la que siempre le hago todos los días, es que tome mucha agua. Hay que tratar de hidratarse. Eso dicen los especialistas. Yo soy ingeniero, yo soy meteorólogo, no soy doctor,
pero eso aconsejan los médicos. Tomar suficiente agua para hidratarnos. Vacunarse contra el COVID-19 es la única forma que usted tiene de ser resiliente a este virus. Yo vuelvo esta tarde con otro pronóstico del tiempo. Espero que tengan un feliz, maravilloso día. Recordarle que solo estará lloviendo en el suroeste del país, la zona de Azua, Barahona, Pedernales, pero en el norte, el Valle del Cibao. Aquí en la capital y en el este no se esperan lluvias. Cada minuto cuenta, pero hay minutos que cuentan más que otros. Aeroambulancia ha estado presente en cada momento. 24 horas, 7 días a la semana, 365 días al año, para estar junto a ti cuando más nos necesitas. Aeroambulancia, cuando los minutos cuentan. Un servicio de Elidosa Aviation Group.